tɛth lɔaac thi̱n, but kä kɔn nuɔɔrä kɛ ɛn ta̱a̱ mɛ kɛ ni kä 2013. Ɛ bä kä ruɔ̱ɔ̱n ɛmɛ 2026. Diɛw jɛ ram mi nuɔɔr mi ŋäc ŋɔak ci dee mi te juɔk ɛ tɛth lɔcdu. Kɛ ɣöö cia ti̱i̱ kɛ juɔk ɛ bɛ kɛn ci liŋ ɛn ɣöö ca nuɔɔrä näk gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ɛ kumɛ Junub Sudan. So nɔmɔ nööŋ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p mi dee tɛth lɔaac lat kɛ tɛth lɔaac ɣöö ci ji̱n free. Ci luar, ci do̱r, ci nɛy ti kɔ̱kiɛn your family lɔrkɛ. So liŋ ni mal nath ɛn ɣöö mal na gua̱a̱th ɛmɛnɛ näk na juey, näk na dɔŋ. So gua̱a̱th mɔ dee lɔcdu dee a tɛth ji̱ raan. Dee tok dɔl ni ciaŋ. So dee tɛth lɔaac mi wär kä pay dee naŋ. Dɔl thil mi kɛn tuɔɔk ni accident mi tuɔɔk la family issue. Thil mi dee lɔcdu ja jiɛk. But mi ji̱ ram mi nuɔɔr kɛn tam tɛɛkä ci dee mi tekɛ juɔk kɛn i̱ liŋ ɛn ɣöö ca nuɔɔr näk gua̱a̱th ɛmɛnɛ kiɛ ca nuɔɔr yiɛn kä Jubɛ kiɛ ci nuɔɔr te nɛnɛ. Inɔ kiɛ ci gaat nuɔɔr wä riaw kä Libya inɔ tɔ̱tɔ̱ cɛ dee min kɛn cikɛ liŋ kɛn tɔ̱tɔ̱. Mi ji̱ ram mi cɛɛr kɛ kui̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn. So jɔ̱ɔ̱cɛ dee tɛth lɔaacdɛ a dak. Jiɛn kui̱ yɛn lɛ guic. Nɛmɛ mɛ ca yɛ nɛn ji̱n wut ala lät i̱ ɣöö tɛth lɔcdu dɔ̱ lɛl cäŋ kɛ pi̱i̱ kɔp kiɛ cäŋ kɛ di luaak Kuɔth kä lɛl ŋu ala tɛth lɔcdu lɔ̱ŋ kɛ ni̱n ŋuan ala ruac ala tɛth lɔcdu. So tëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la na ga̱a̱c kɛ jek ji̱ lɔ̱ŋ ku la guic kɛ a thuɔ̱k dee lɔcdu tɛth kɛ mɛn ci jek personally. But cɛrɛ kɛ public. Kɛ mi tëë mi yɛr community kɛ liw bi ŋa̱c gɔaan kɛ tëë mi bɛ yar kɛ ji̱ kɛn ni jek ni ji̱. Kɛ nɔnɔ bi cieŋ la diɛɛr bä. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ni̱n tɔ̱ mi tɛth lɔcdɛ kɛ ni̱n tɔ̱. Jɔcɛ ci tekɛ mɛn kual far a nuɔrɛ diaal. Inɔ. Kɛ mi lɛt kɔn kɛ tɛth lɔc ran kɛ ta̱a̱ dɔ̱ ci jek ci fiɛl kɛ jek kɔn diaal, we are okay. Riw nath tamɔ they are very good, especially ni te Western world. Dee lɔcdiɛn tɛth ni ciaŋ ko thilɛ mi la rik ti raan gua̱a̱k gɔaa nyuri. Dɔ̱ ti kɛ li̱n ciek du a gaatku. So mi jɛ life ma ci guic ɔ jɛ life in dee lɔc tɛth kɛ jɛ. La ci rɔ yu lɛ la family du jɛ la your community. So dee lɔc na tɛth kɛn diaal. But a ci gaat wä rial kä nyur gaat kä secure place kɛ ciek du kɛɛl. Bi car kɛ nɛy ti duɔth wi̱c. Bi car kɛ kui̱ nuɔɔrä diaal kä ɣöö mɛ jek nuɔɔrä mɔ cɛɛŋ kɛl mi wa duɔth kä rɔaadä ba lɔ go̱r ni gua̱a̱th ta̱thi̱n. So nɔmɔ bi ŋot ti wiɛth in fear. Ci rɛy run ëë kɔn ëë ŋot kɔn kä tet kä jalap ci lɔc Junub ni cɛ tɛth. Thilɛ Junub tɛth ni lɔc nɛn tɔt ci Junub lɔcdɛ dee tɛth kɛ ni̱n ŋuan. But tɛth lɔc ëë canɛ bi lat kɛ 2011 mëë canɛ path kä referendum, tɛth lɔc mi di̱i̱t ci na te pɛth ŋuan tɛth lɔc nath ko̱ ci wecdan cɛ bä raar ci kɔn independent. The same to what is happening now. So ji̱ ram mɔ mi tɛth lɔcdu, so ci tɛth lɔcdu ci dee piny duni ɣöö cu na mobilize kä ji̱ ɣöö nɛ diaal lɔcdiɛn tɛth nɛ tin deep thinker tin cɛr kɛ kui̱ nɛ diaal. Deep thinking, I mean. Tin cɛr kɛ kui̱ nɛ diaal tin la tribe diɛn. So kɛ cɛr kɛ kui̱diɛn. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lar ni ɣöö ɛ kɛl mi dee loc riɛt ɛmɔ. Riɛt ɛn dɔ̱diɛn ɛ kui̱ malä. Tëë nɛy ti ŋuan la lar ni ɣöö ɛŋu lo̱k kɔn mal, la gɔny kä nuɔɔrä kä ɣöö lo̱k kɔn mal ti nuɔɔrä bä. So mal lot ni ŋu? Mal a agreement mi ca lat ɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti tekɛ disagreement. But ba lat la bɛ both side ki gua̱th da̱ŋ rɛw tin lät mal bikɛ tekɛ mi jek kɛnɛ mi gɔaa. Bi a lat tin lo̱k kɛn kɛ ba päl. So bikɛ jɔɔc bi ram kɛn diaal bikɛ benefit jek thi̱n ki bikɛ mi gɔaa jek kɛ mal lät kɛn mal bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ la mal. Mal mi ca lat la ci ram kɛl bɛ bi mal miɛt la bɛ te bɛ jek bec kä mal. So ci mal. Ci mal. Mal ɣöö ba lat ba tin diaal ca lat ba päl ba nööŋ ti gɔw ti bi nɛy da̱ŋ rɛw diaal tin lat kɛ mal kamdiɛn bikɛ gɔw kɛ kɛ. Ɛ jɛn mal ɛnɔ. So nɛ lɛ yɛn a cɔɔl mal la wi̱cdɛ a gɛɛyɛ mɛn gɛɛyɛ wi̱cdɛ kɛ yɛ jɛn. Ɛ la mal, mal lan mi lat jɛ mëë dan na kɔn kɛ kui̱ wut mi cua Riɛk Macar Teny. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö bɛ bärɛ cuŋ ɛ la kuäär South Sudan kɛ ɣöö ɛn citizen kä South Sudan. Requirement diaal dee raan president kɛ kɛ. Cä kɛ lat, cä kɛ thiäŋ. Cä run thiäŋ, cä ta̱a̱ kɛ ɣöö jɛ kumɛ cɛ thiäŋ, cä ko̱r South Sudan cɛ tɛr kɛ ɣöö bɛ bä raar, cä mal cɛ lat. So ɛn tääm mi ɛ jɔɔc ci täämdun ci tääm thuɔ̱k. So dee rɛ dhil cuŋ dee rɛ ɣɔn mi dee ji̱ citizen ɛ nhɔk. Dee kɔm dee rɛ ka̱n dee rɛ lät dee lat rɛ lɛ nyoth kɛ ɣöö ci kɔn ku nyuur wecdan. Mi ci duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jɛn kual gaŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö thilɛ duer mi ɛ lar ɛn ɣöö lar raan ɛ by election lat ci duer kä tëë constitution. Ca kɔn bi näk ɛ kui̱dɛ kɛ 2013. Inɔ nɛmɛ la na repeat many time kä ba dhi repeat many time kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan kɛn ɣöö lɔcdiɛn. Inɔ ɛn tɛɛ ci na bi nyuur ca mal bi lat kɛ 2016. Ca ben däk. Ca ben nyɔk kɛ lat bä ni kɛ 2018 i̱ kualɛ wä näk nak kä Congo. Mɛ kul te thin ɔn tam. Mal mɔ after 2000, mëë ca na ku juɔc kä ŋa̱t ca mal bi nyɔk lɛn kɛ 2018 la revitalized peace agreement ca bi lat. Cɛ tekɛ parliament la dee election lat kɛ go̱r kɛ dak election ci na jiɛn kɛ 2025. Ca na näk kä Nasir kɛ go̱r kɛ ba riɛk yɛn bi mal bɛ kulɛ collapse. Kɛ guic kɛn ca gɔr kä tin ji̱k thi̱n yuɛt yuɛt la gaŋ jɛ thi̱n kɛ ba election lat kɛ sɛ kɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ci election dee thiak cikɛ mal dak. Inɔ ca ci na jiɛn wä na kä Nasir mi te piny Riɛk Macar mi la county mi te piny SPLM-IO mi jɔc mi lat kɛ disarmament. Kä guɔ̱ɔ̱r kɛ mal ëëdan ëë ca lat ɛ te Salva kɛnɛ Jiɛŋ Council. Tëëkɛ ŋiɛth kä ɣöö mi ca gɔ̱r i̱ ɛ very important i̱ jɛ rɔm wec ro̱l kɛɛli wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ nöŋ development mi ca gɔ̱a̱r piny ba kulɛ guic ni ciaŋ la jɛn bia mɛn bi na ga̱a̱y. So mi la Jiɛŋ Council ro̱o̱diɛn luääk ɛ ŋäc kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi development dɛ kɛ tin ca write down. So mëëdan dee kɛ ŋuɔ̱t tëë tekɛ revitalized peace agreement dee kɛn kɛ guɔ. Ci na dee wa ji̱ Nasir disarm, ji̱ Nasir mi lat kɛ disarm ɛn kä South Sudan. Dee Riɛk Macar jiök ji̱n ɛn tämɛ citizen ci tetdiɛn thia̱a̱ŋ kɛ mɛc. Tin ta̱a̱diɛn kɛ mɛc bɛ wec bɛ nöŋ instability, bi security bɛ jiɛɛk. Bi rɔ naak kä ro̱o̱diɛn kam wi̱i̱nikiɛn kä bi ɣɔk pɛc. So bi ci kɔn bi cop kä election la gɔaa wec kä election thiak run bä mi election ben bä kɔc kɛ mɛ dee kɛn lat. Kɛ ɣöö nɔnɔ ba disarm ba lat ji̱ Riɛk Macar yɛn nɛɛku bia kui̱dun bia disarm. County ni kun kɔn ji̱ IG bi nɛy kui̱da bi nɛy disarm. Ɛ jɛn agreement ni dee lat mëëdan kɛ kɛ two party ti ca recognize ɛn ɣöö bi lɛt at one. Mi cɛ wä kɛn la i̱ kumɛ lɛ tek ɣöö jɛn te bɔmɔ kä disarmament dɔ̱ te disarmament ti tet kädɛ. Dee Riɛk Macar dee jiök ɛn te ba nɛy te ba disarmament ba lat kä ba tok kɛ county ni ku. Inɔ dee Riɛk Macar dee tekɛ agreement letter mi dee sign thi̱n dee kum kulɛ yiɛn ɛ ŋäc jɛ ŋäc Riɛk Macar kɛn lat inɔ kɛ go̱o̱r in duɔ̱ɔ̱m ba yiɛn Riɛk. Ca ko̱r tok ca ko̱r kap kä Nasir ci ji̱ Nasir ŋa̱c kap ni ko̱r ba mɛc kɔ ben ka̱n ba nɛy kulɛ näk ko̱r dic la nɛy lɛ dee jiɛk ni ciaŋ ci rɔ yurial kä cikɛ ci dee cikɛ yuan mac bɔ jɛn. Ca jiäk ni mɛn te lɔcdiɛn wen ko̱r thil gua̱c jɛ kɛn dic näk dic kɛ ci na yieth. Mi na yieth ca wee Riɛk Macar jaŋ na ja yieth kɛn wut yal Puɔt Kaŋ ya kɛp ya la luaak. Kɛn ëë go̱r kɛ ca duɔ̱ɔ̱p lam la luaak. Mi kun a ben kä mal tɛ yɛn ëë kua wee tëë mal mi lat kɛ mɔ mi lo̱kɛ. Mal jaani kä mal ŋu. Mi go̱r ni ɣöö ci tëë wal ci ku lɛɛl ci na ku cuuc in ta̱mɛ. Kun a ben kä lat kɛ mal mi mal mi lat kɛ ni thuɔ̱k thi̱n. Dee cu tok ni kɛ ɣöö mal ba lat Riɛk Macar ba i̱ ka̱m raar ba i̱ lony yɛn ɛ nɛɛku tëë ca yiɛn kɛɛl bia jiɛn bia na mobilize ba mec ba lɛl piny thil ram bi yiëth. Ɛ jɛn tuk mal ɛnɔ dee Riɛk Macar cu lony kɛn ɛ nɛɛku tin ca yiɛn kɛɛl. Gɔmɛ dee nuɔ̱ɔ̱r diaal dee kɛ mec lath piny thil ram dee mac ya̱ dec. Ɛ kɛl nɔmɔ dee cua benefit kä nɛy diaal köö ca nɛy tin gaat nuɔ̱ɔ̱r ya yiɛn lo̱k duŋdiɛn ca kɛ lony. Bi ja̱ŋ cu cieŋ la lɔr kɛ thil ram bi yiëth kɛ. So bi ja̱ŋ benefit kɛ thil ram bi li yiëth kɛ SSPDF kä bɛ nuɔ̱ɔ̱r benefit kɛ ca gaatkiɛn ca kɛ lony kä sijin. Bi na cu nyuur bi lia̱a̱ bi thil. Ɛ mal ɛ lat kɛ mɔ kä ɣöö party ɛ nyɔk mi gör kɛ mal. Party ni diaal ɛ kä lɔr. Mi lɛl mal ɛ tuɔɔk kä ŋa̱t di dee lar ɛn ɣöö yɛn nɛy tëë ji̱ SPLM-IO nyuɔr kä miɛl tëër barak ni kun diaal bia thi̱n bia nyuɔr thi̱n ɛn gua̱a̱m la gua̱a̱dun kɛɛliw bi nɛy withdraw thi̱n. Wiaa kä Nasir SSPDF ɛ te kä Nasir a jiɛn a bä kä Ulaŋ. Wiaa kä Loŋ Cuk. SSPDF ɛn tekä Loŋ Cuk a wä kä Maiwut kä jɛn Maiwut nɛ te piny SSPDF. Inɔ the same to all the county. A wänɛ kä Bahr el Ghazal. Dee na ciöl kä ji̱ IO kä loc gua̱thnikiɛn. Dee IO dee diec ɛn bo̱r cu jiök ku nyuur kä thil ram bi ɣɔɔk bɛ lɛl. Inɔ thilɛ ci cɛn bi lɛ wä ɛn IO wa ɣɔɔk kun pec kä mɛ lo̱k ji̱ mi diec ɛn bo̱r tëë göl kɛ la gaŋ ni dɔŋ kɛn ɣɔk. Kɛ mɛn kɛ gaat tin kualɛ näk. Inɔ dee kɛn cu loc wi̱i̱nikiɛn dee kɛ nyuur dee diec ni Riɛk Macar dee ram mi te gua̱a̱dɛ mɛn tëë thi̱n kä miɛl tëë rɛ ba kä ŋa̱t kä contaminated area ni kiɛn tëë kɔn tëë tekɛ thi̱n la gɛɛt ni kiɛn. Dee diec Salva Kiir Mayardit dee loc ɛ gɛɛt ni kɛ. Gua̱a̱ mɔ jɛn dee ku la mal. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Jiɛŋ Council ɛ kɛn mal a lat kɛ la Riɛk Macar kɛ nɛɛkɛ kä tekɛ sijin kä nak jiɛ sijin. Ɛ diec a wä rɛy dun yɛ nuɔɔrä bɛ wä cieŋ jiɛk bɛ nyuur kɛ yɛ kɛɛl bɛ ŋot lät i̱ ciaŋ jiɛk. Ɛ ŋa̱t i̱ cal nɛn thil a SPLM-IO ba nɛn kä South Sudan a kua dissolve kɛɛliw. So buk ni power cu centralize kɛ buɔ̱m i̱ jɛn ku la mal ɔ. Ja̱a̱n ɛ benefit ku kɔn jiɛk thi̱n kɔn nuɔɔrä te kua ruac te kɛ kua ruac ni pac nuɔɔrä. Ɛn ɣöö tëë mal lat kɛ benefit ja̱a̱n. Mal da̱a̱ ɣöö kɔn submit ba kɔn kulɛ wä lat jiɛk ba kɔn kulɛ wä näk one by one. Jɛn dia mal. So nɔmɔ ci mal. Ji̱ raan mi cär i̱ la ŋi̱th dhɔaar duäci. Kɛ ɣöö nɔmɔ cäŋ kɛl ɛn lät yɛn ɛmɛ. Panykun te duŋ fail ɛ IO mɛ dee jek yɛn i̱ te ka yi. Kɛn yɛn the first people tin dia victim kä South Sudan tämɛ dee tha̱a̱ŋdun dee bɛc dee na näk kɛn Jubɛ nɔmɔ. So mɛn kään yɛ ɣöö kua use kɛ ɣöö guic jɛ mi wa yɛ näk bia population te raar bia rep. Bia ta̱a̱n cia na confuse kɛ bɛ dak bia na nyɔk mobilize kɛ ɣöö ca nɛ näk tɛ̈rɛ ko̱r bi Nuɔ̱ɔ̱ri kɛc kɛn diaal bi ko̱r bɛ di̱t bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ tiam. Ɛ jɛn musmar mɔ kɔr ala musmar rɔm yɛ thi̱n ɔn tämɛ la gɔw yɛn. So mi cɛ jɔɔc cɛ rɔɔdɛ ri̱t tämɛ yɛ thil. Dee jɔɔc dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mi ci power thil dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri diaal surrender ca ruacdu liŋ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛn diaal guäth tɔ thil mi gɔaa kä yɛ. Duŋni ɣöö raan kɛɛliw ala mi tɔt la ya confuse. Kä mɛn kun a confuse wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial. Mi ca i̱ moc kɛ rial kä ci accept. So ben i̱ naŋ ni kä ɣöö rial many kill and many talk. Ben i̱ näk puɔ̱nydɛ rial. Ɛ kui̱ci gui̱ci ni puɔ̱nydɛ. Bi to̱k dɔl kɛ ɣöö ci nɛn wi̱i̱ in favor i̱ ci ti̱i̱l. But mɛn ti jɔɔr in guam mi bi bay. Rial ɛ ɔp kuɛ material mi pen ɣöö bi ci transparent pen ji̱ ɣöö mi ca ka nhiamdu kä ci accept ci mɛn ti kui̱ci mi ci bi nɛn. So jɛn go̱o̱rɛ jɛ bia bi raan ruac kä ŋi̱c mɛn latdi. Bi na kɔn bin kä ŋi̱c mɛn kua ku na kɔn bin kɛ jɛ yɛn na bɔ. Bi raan ya kɔn bin kä bia ŋa̱c in ram mɔ latdɛ ni ŋu. Ci bi mal kɔn bin kɛ ruac mi latdɛ ci mi ruac mɛ tamɛ ci dee yu kɔn bin kɛ ruacdɛ bat bi tekɛ evaluation. Kä ɛn mal mi lat jɛ lo̱k kɔn mal. Kä lar jɛ mal yɛ kuɔ ham yɛ nuɔɔrä nɛ kun ti kua tin kua lo̱k tin kut kua dunia tɛɛr kɛ kur mɛn kä sijin kä li̱w ji̱ sijin kä kuɔm kɛ. Ɛ dee dun ɛ dan ɛ ca gɔ̱a̱r piny wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔ by election lat a kua dissolve a thil bia thil party. I̱ jɛn bi mal kulɛ gɔaa nɔmɔ mal ɛ threaten. So ci mal mi nöŋ dee kɔn nöŋ benefit kä bɛ ji̱ a ji̱ bɛ nöŋ benefit. Bɛ dee jɛ bä nuɔ̱ɔ̱r bɛ nöŋ benefit kä bɛ dee jɛ bä te rɛy ja̱a̱n bɛ nöŋ benefit. Bɛ ɣal nuɔ̱ɔ̱r nöŋ benefit bɛ ɣal nuɔ̱ɔ̱r bi lɔcdiɛn tɛth kä bɛ ɣal ja̱a̱n bi lɔcdiɛn tɛth. Ɛ jɛn mal nɔ. Mal mi thil tɛth dhɔac kui̱dan. Dee kɔn a lar i̱ mal dee gat nuɔ̱ɔ̱r a jiɛc ti mal mi lo̱k ni ja̱a̱n i̱ mal thilɛ mal. Raan la rɔ a jiɛc bi lar ni ɣöö kɔn cuan ɣöö ku kɔn rɔ submit cuan ɛ lo̱k canɛ ro̱o̱dan ja yak thöp ni ro̱o̱dan kɛ ɣöö ci ko̱r kɔn dhal. Nɔmɔ jɛ la riet in gɔaa dee raan a lar rɔ min dee wä lɔc nath. Ɛn ɣöö lɛr na ɣöö yɛn ɛ kɔn cɛ kɔn dhal ci kɔn bi luäŋ ci kɔn ko̱r ja̱a̱n bi luäŋ canɛ rɔ pal kɛ. I̱ yɔɔr ram kɛl i̱ kɛn lɛ ben jek bi kɛn la näk kɛ ɣöö pa̱a̱r näk dan at one. So nɔmɔ jɛn dee lɛ ŋuɛn ɔ jɛn dee lɛ ben debate dee ikul jiök kä mu ban bɛ ŋuɔt bä thuk na ko ram kɛl ba naŋ kä mɔ. Ŋuɛn ɔ kɔn na at one kä näk kɔn kɛ kä näk na rɔ ko ram kɛl ba naŋ ni thil ram bɛ näk ba wä näk. Run ba ŋak bɛ nyɔk lueth ba wä näk kä thil ram bɛ wä näk. But ko ram kɛl kɛ näk kɛn kɔn kä tëë nɛy ti tɔt la kɔn ka näk kɛ ko te näk ko kun a fight back. Back. So nɔmɔ jɛn dee lɛ ŋuɛn ɔ ɛn yɛn wuni. Cua nɛ kɔn mislead kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jɔc mal thil ram lo̱k mal mal thil ni jɛ guic kɛ ni thil mal. Salva Kiir ruacɛ kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ni ciaŋ tɛ wä naak kä jɛ ba wä jiök Salva Kiir mal tëëd bɛ lar röl ni jɛ mal thil ni guac jɛ kɛ thi̱n i̱ yɔc raan jiɛn bɛ lɔ jiök ni na wiaa yar ni ti mac guamɛ nɛ. Mɛmɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cikɛ jal kut kɛ päl ca wä päl ci ram ku nyuur ku nyuur kɛ ca ŋäc ɛn ɣöö ca yɔ̱ŋ kɛ ram kaŋ nɛy ti ci jɛ ti ŋäc jɛ lat kɛ ni thuɔ̱k ba min jiök nɛ mɛnɛ bɛ na kɔŋ kɛ ɣöö ta̱a̱ ni nhiam kɛ jɛ i̱ cap kɛ jɛ. I̱ yɔɔk kɛ wäär a tëë mi la ruac raan a wi̱i̱ thar bet kä jɛ kä cɛ order gul thop ba liŋ ni ɣöö na yieen raar ja ruac ni kɛ raan mal a thi̱n. Kä cɛ miɛl tëë order ku thuŋ thuŋ so ram mɔ ca guic ɛn ɣöö cɛ tekɛ mental problem. Ɛn täämɛ ram ku nyuur wecdɛ ram nyuur wecdɛ ku jal ca ku moc condition ku a wee jɛ wee duɔl lar thi̱n ba jiök. Nyin ku bikɛ gɔw ɛn mi ci Riɛk Macar ci lony. Ci mi yɛ wä South Africa. Ɛn ca moc condition da̱rä. Ca jiök mi go̱o̱r ɣöö bi gɔaa la bi puɔ̱ny bi gɔaa ca kɛl ca wä lath ni dueer wal. Ala Riɛk. Ca jiök mi go̱o̱r ɣöö bi puɔ̱ny bi gɔaa ti operation mi bi tekɛ 1 year. We are in the hospital thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Ba mɛn te puɔ̱ny ba kut luäŋ. Ɛn kuäär mi tekɛ ruɔ̱ɔ̱n ji̱ ŋa̱t kä dee kuäär lɛ ŋo̱o̱th thi̱n ma yɛ kɔm lɛ kä thuŋ jiɛ ni mɛn i̱ te pɛth ni ba kuul lɔ lat mi yɛ kɛn ka̱n election lat bɛ tɔ ti ram mi dɔ̱ŋ bi rɔ lɔ lɛl la kuäär. Bɛ na lɔ tiap. Dɔ̱ŋ condition kä ca ta̱a̱ kä ka̱ŋ na ca lo̱k. Ɛ nyɔk mi jɛn wee froth ni election lat kä dee bɛt jɛ dee go̱r kɛ ni dee luäk kɛ arrangement election ca jiö thil election mi kɛn ni pass by president Doctor Riek Machar mi kɛn ni lony. Thil mi la election ba lat mi ba i̱ luäk kɛ jɛ. Lɛ ni duundu la ji̱n kä rɔaadu ɛn te election lɛ dee la ɣöö tëë kä other world cɛ te kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n te cooperation lɛ ni duundu ɛ lat dee thil ram ku cooperate kɛ jɛ. Kɛ election wec muɔ̱ɔ̱n diaal lat ɛ kɛɛl kɛ cooperation of international community. Nɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ nyuur kɛɛl ba ŋa̱c ɛn wec ɛmɛ te election ɛ waal. Ba luäk kɛ process ni security arrangement, ba luäk bä kɛ budget mi bɛ lɛl ŋa̱t mi bɛ na lɛl kɛ jɛ ba ti diaal ba kɛ luäk. Budget lat kɛ census kɛ jɛ, budget lat kɛ campaign kɛɛliw bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ba raan luäk. Ɛn tɛɛ ca päl la bɛ duun lat kärɔaadɛ. Jaani ɛ mal ɛ kual ɛ lat. So yɛn wuni cɛ cɛ gɔaa raan kɛɛliw gɔaa ni ɣöö bi tekɛ mi bi lat ni mi bi tekɛ reason ti gɔw ti bi latɛ. Inɔ riɛt ɛmɔ ɛ riɛt mi jiääk. Kɔr mal bä bi raan lar riɛt in diɔɔkdiɛn ɣöö ɛŋu yiëë nhɔakɛ kumɛ. Kumɛ jaani min yiëë kɛ na thilɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ, thilɛ kumɛ dee citizen näk kɛn gatdɛ kɛ ciekdɛ. So nɔmɔ ci kumɛ. Kä kumɛ ci ka̱kɛ. Jɛ raan kɛ ka̱kɛ kä bɛɛr wukɛ ci jɛ la kumɛ. Kumɛ respect tin ca gɔr la lɔw. Di̱i̱n te rɔ te mi jɛl kɛ mol kɛ ni guur kɛn constitution ŋuɔ̱t ya gɔr a dual kɛ ŋuɔ̱t. So dee kɛ cɔl kumɛ. But kɛ jɛl kɛ ka̱kɛ ni kä jɛl kɛ la ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ kulɛ kum kɛ ka̱kɛ ni ba wee ti dee South Sudan te ko̱r kɛ na. So ci kumɛ jɛn kuɔl na gaat rɔ jɛn näk mɛn. Ɛ jɛn näk ɛ dɔŋ ti di̱t ti thil luaŋ kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn näk ɛ nɛy ti thil luaŋ ɛ disable, nɛy ti ji̱ bum. Ɛ ɣöö ci kumɛ kömi ɛ kumɛ dee citizen ɛ tɔ dee kɛ luɔth, dee dɔaŋ luɔth, dee gat luɔth, dee ciek luɔth, dee ram mi te puɔ̱nydɛ buɔ̱m dee luɔth. Kɛ ɣöö cikɛ party ti ko̱r dee go̱r in kɛn ŋuɛn ti go̱r ko̱r. Dee lɛ ŋuɛn nɔ mi lɛ dee nɔn. So na ɣöö kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ constitution cɛ bɛl, cɛ ŋuɔ̱t bɛl. Even the international law cɛ bɛl, cɛn domestic law dee lar. Kɛ ɣöö ɛn ŋuɔ̱t South Sudan ɛn ka̱n lar mi wä raan wä te mi lati. Mi bi lar ɛn wä bä te election ba in näk kɛɛliw ba do̱r näk mɛ gaatku. Ɛn ka̱n gɔ̱a̱r kä constitution. Kä tëë diaal ya gɔ̱a̱r kä constitution ka̱n mɛn revitalize the peace agreement mi tëë ti a sign thi̱n mi ɛ kumɛ ŋu ci kɛn kɛ guur. Mɛ lɛl kɛn go̱r ɔ gɛɛr kɛn kɛ mɔ. So lɛ na kɛ rule of man, kä rule of man ci kumɛ. Ram mi ci jiäŋ rɔ buɔ̱m bi na näk kɛ jɛ, bi na näk kɛ jɛ buɔ̱m nɔ bɛ rɔ gaŋ wi̱i̱ kɔam kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö lo̱kdɛ kɛ election ɣöö ŋäcɛ jɛ bɛ fail, cɛ te weakness ni ŋuan i̱ te thi̱n. Kuɔrɛ lɛ gaŋ kä ŋa̱t kɛ buɔ̱m bɛ te thi̱n kɛ buɔ̱m. So nɔmɔ cɛ kɛn ci cɛ lɛ ŋuɔt kä constitution ca man power. Ku la kumɛ di. Yiëëth na kɛ ja̱a̱ŋ ti ci rɔ jek ni ɣöö näk na näk nuɔɔrä. Mɛn dɔ̱diɛn mi ɛ kumɛ ŋu la ram wi̱i̱ a jiök mɔ jiɛɛr ɛ wä yiëëth kɛ nuɔɔrä kuth a kuth civilian kä rɔ. Ala civilian nuɔɔrä cɛ kɛ nöŋ nɛy diaal tɛɛ ca gɔl. Cɛ kɛ nöŋ bɛr, cɛ kɛ nöŋ jɛpɛ, cɛ kɛ nöŋ tɛɛt. Cɛ kɛ nöŋ dörä kɔ̱kiɛn, dörä Uganda. So tëë kumɛ dee ŋɔ nɔmɔ la nɔmɔ diɛl from the terrorist, nɛy ti terrorist. Ti ku wec terrorize cikɛ rɔ kulɛ wä moc power gua̱n thi kɔ̱kiɛn bikɛ gua̱a̱m bum bum ɛn lo̱k ɣöö dee terrorist activity dee jal freely bi kɛn ɛ bɛ näk kɛ. So nɔmɔ mi wa guic kɔn ɛ ja̱a̱n ɛn kumɛ yiëëth na ci na yiëëth kɛ kumɛ simple yiëëth na kɛ ja̱a̱ŋ ti ci rɔ equip la kumɛ kɛ cikɛ mɛc dhɔ̱ŋ ca mɛc kulɛ ka̱m kɛ kɛ te power kɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n confuse wa dɔl lɛt kɛn ŋa̱t ɛn te ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn ɣöö yiëëth kɛn na a si ja̱a̱ŋ ti näk ni nuɔɔrä. Salva Kiir te ca ja̱ŋ cä lɛ ŋuɔ̱t la well la country president. Ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kä ba woc di lɛr kɛ ni jɛ kä a pɛn kä guider ba cu kɛp. Kä dɔ̱dɛ te mi lat ɛ gat ma ca. Jɛn kua bi mɔn tamɛ cu nyiŋ diaal ɛ lat ma cɛ jiɛn kä kuaar ci president. Te cia mi liŋ run diaal ti mɛ jɛ ko̱r ku tok ɛ 2025 ɛ bäkɛ ruɔn cɛ mi ben kä Washington DC kä ma la kuaar diaal ben ciaŋ. Cɛ mi ben kä European Union ma la kuaar diaal ben ciaŋ. Ɛŋu pen ɛ ben? Ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca ram jiääk. Cɛ jiɛɛn kä ŋuɔ̱t. Cɛ wä kä ɣöö ca human being mi näk do̱r dɔ̱diɛn kɛ kui̱ kä ɣöö tekɛ thokdiɛn. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ci gat nuɔ̱ɔ̱r rɔ riac jiɛc ɛ dee na jiök bia. I̱ dee na yiëth kɛ kum bɛ na lɛ jiök nɛmɛ ci kɔn bi luäŋ. Ca bi luäŋ kif. Ala human being ci dee thɔm yin rɔ kɛ jɛ. So di mɛ lɛt ɛmɔ di la dee Kuoth luäk bä. Kä thilɛ mi la kɛn ca luäŋ ɛ lätni mi lät raan. Ɛn ni mi thilɛ yɛ strategy la kɛn a ruac. Ala mɛn thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ ca luäŋ ɛn duŋ ja̱a̱n ɛmɛ ti kual cɔl kumɛ yɛn in dual dual ɔ. Yɛn in la rɔ mal luäär. Ti la wee ca bi luäŋ bi raan ka̱a̱k ni yu nɛn ciɛ ɣaac ka̱a̱k bi wa̱a̱ mi di̱i̱t ca bi luäŋ. Bi mac in di̱i̱t cu nɛn bi wee ca bi luäŋ. So yɛn nɛy ti yɛ lɔcdun lɛl kɛ ta̱a̱ mɔ la ci lɔcdun te dualä. So dee kulɛ kɛn ca luäŋ ni dee dhil luäŋ. Kä mi luaŋ a jɛ mɔ la mɛ ca kɛ moc kɛ ca bɔn tämɛ la kɛn li̱w ɛ lia̱a̱n di̱i̱t bikɛ rɔ bar bi raan jal kɛ ciök ram mi ŋa̱t bɛ rɔ bar kɛ ciök bɛ rɔ leny. Mɛn ca luäŋ a simple yɛn kɛ ku yɛn a confuse duɛ yɛn a dual kä ku yɛn a confuse. So mi Nuäär ɔ mat kɛɛl tämɛ ci naan dee ŋuɔ̱t kɛn ta̱a̱m ɛ tëë ja̱a̱ŋ ti te nhiam nath. Ɛ cäŋ ci kärɛ moc ɛ la ti ram ɛ helicopter dee ɛ ŋɔ̱a̱m ɛ tɛm dhal. Kɛn ja̱a̱ŋ. So mɛ la riɛk ɣöö kulɛ yieen Nuäärä kärɔ kɛ tin lät yɛn kɛ kä ɣöö ca ko̱r kuum bi luäŋ ɛ kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱r define ɛ kuumä kɛn ja̱a̱ŋ ti rial kä ɛ Nuäärä nakä. Mɛ kuumä kä mɛ te SPLM-IO mɛ tëë kä Bahr el Ghazal ŋui̱ kɛn ji̱ kɛ näk. Mi lo̱k kɛn opposition i̱ bakɛ näk. Ŋui̱ kɛn nɛy ti gua̱a̱ mi näk. Ŋui̱ kɛn gaatkɛn näk mi pa̱ny nath jiɛn i̱ rɔ bar wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn mal Puɔl Malɔŋ ni. Ŋui̱ a gaat ca dhɔrkiɛn wä näk mɛ raan mi jiɛk lat ɔ ciɛ kuumä oppose ba dhɔr yɛn näk. Mɛ nakä ni dhɔr Riɛk Macar. So ci thuɔ̱k. So nɔmɔ dee lat yɛ as gan Nuäärä mɛ lat yɛ duɔ̱ɔ̱r kä cuanɛ community dan confuse kɛ ti senseless. Mɛn dɔ̱diɛn la guutdiɛn ɣöö tëë nɛy ti la ruac ɛn ɣöö ɛŋu ni kɔn Riɛk Macar. Ɛnɔ ɛ Riɛk Macar. Köön riɛt ɛmɔ mi lar jɛ ɛŋu guur kɔn Riɛk ɔ lot ni ɛŋu guur kɔn Riɛk ɔ mi lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ. So ji̱n dee cɔcdɛ dee wä lat ram mi gua̱n tɛ̈r. Kä ŋu lo̱k ja̱a̱ŋ Riɛk ɔ exactly? Ja̱a̱ŋ ŋu lo̱k kɛn Riɛk ɔ? Kä nhɔk kɔn Kiir mëëdan canɛ Kiir, Salva Kiir mëë canɛ yur kä kɛɛl kɛ kɛɛl ni ja̱a̱ŋ. Kɛn kɔn lo̱k. Ɛŋu lɛl kɛn lo̱k ɔ dee kɛ raandan dee kɛn cuŋ kɛ election dee yur kä. Lo̱kdiɛn kɛ ɣöö dee Nuɔɔr dee kɛ tekɛ kuäär. Kä ji̱n gat Nuɔɔr mi kul ruac inɔnɔ. I̱ ɛ kuäär, i̱ ɛ na ci wä kɔɔr a cuanɛ tekɛ ram mi bi rɔ cuŋ. Kɛ ɣöö lat ni ɣöö cuanɛ tekɛ ram bi rɔ cuŋ a thok ɣöö lar jiɛ Riɛk Macar i̱ ŋun luk kɔn kɔɔr ɛmɔ. Ci rɔ cuŋ. Ci rɔ cuŋ mëëdan ba kɔɔr wä lɛ päl bi na kulɛ wä kɔɔr Riɛk Macar kɛn rɔɔd cuŋ. Kurɛ lɛ ben cuŋ kɛ ci Riɛk Macar nɛn rɔ Riɛk Macar rɔɔd jiɛ la cɛ lar bä kɔm bɛl ɛ ka̱n. Jɛn kulɛ ben wä mi Riɛk Macar rɔ thi̱n kɛ ɣöö Nuɔɔr mɛn bä dee Gulɔŋ. Kɛn i̱ car ni wän ni ɣöö dee ji̱n ram mi diaal kuäär ba kulɛ lo̱k ni ji̱. Mëëdan ëë canɛ car ɛn mëë Taban car ɛn ɣöö daa kuäär ɛ cɛ te ni kɛ naat tëë mobilize. 60% kä Nuɔɔr cɛ kɛ mobilize la ca wee Taban i̱ jɛn ba i̱ jɛn bi luäŋ ja̱a̱ni. Kɛn ɣöö ka̱m Nuɔɔr ɛn tämɛ. Cu kuäär kulɛ wiaa ɣöö kɔn Riɛk Macar näk ba i̱ kulɛ ka̱m kuäär. Ɛ cɛ lɛ cuŋ rɔɔdɛ, cuŋ election. Cu ja̱a̱ŋ kulɛ wä la̱t ni ɣöö kɔn Riɛk Macar näk, mi Riɛk Macar näk bi cu ben kɛ gua̱a̱r ba i̱ cuŋ. Ɛŋu näk kɛ raan ɔ mɛ ca wä cuŋ ni na bɛ wä pel kɛ election. Ɣöö yɔn ca Riɛk näk dee Taban nyɔk mat kɔɔr ba dee ram mi dɔ̱diɛn nyɔk nööŋ ni näk Taban ba i̱ cuŋ mɛm bi nɛ kɔn thuɔ̱k. So tɔ̱tɔ̱ ŋu i̱ kɔn kɛ guic kɛ jɛ mɔ kä ti lat kɛ teny ti jɔc. Ja̱a̱ŋ ŋu dee kɛn leny kɔn ka i̱ kiö kiɛ ŋu dee kɛn leny kɔn kɛ ŋiɛth ɔ. Kɛ ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r guic. So bɛcɛ ɛn nɔmɔ ɛ strategy mi ca use ja̱a̱ŋ ram mi la lar ni ɣöö ŋut guɔ̱ɔ̱r kɛ Riɛk kɛ jɛ mɔ. Lot ni ɣöö ŋut guɔ̱ɔ̱r kɛ Riɛk kɛ a lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ ni ji̱n bä run mi ci rɔ jiɛc bä mi jiök ni ji̱ kɛ ter kɛ ja̱a̱ŋ ni ɣöö lo̱k ni Riɛk. I̱ mi ci ram mi dɔ̱diɛn ben ɛn tɛ̈ dee a gɔaa. Bi car ni kɛ Taban, bi car kɛ wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t kɛ Tut kɛ a wän te kɛɛl kɛ. Bi car bä kɛ Gatwec Mayɛ ci Nuɔ̱ɔ̱r thuk ɛ näk mëë näk na kɛ 2013. Bi nyɔk cɛɛn kɛ wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ kɛ, sorry. Kɛ Par Kuɔl. Ɛn tɛɛkɛ kua̱r ca wä ka̱m kua̱r. Mi kua lo̱ŋ Riɛk Macar mi ca ku a puɔ̱ny bikɛ wä la kua̱r, bikɛ South Sudan la tekɛ. Mi lo̱k ni Riɛk Macar ɔ, dee ram mi dɔ̱diɛn nhɔk mi diaal kum South Sudan. Ŋu kɛn ɛn Par Kuɔl ku a puɔ̱ny. Kɛ ca election dee la lat. Mi guic kɛn ɛ bi Riɛk election la dee lar ɣän tɛɛ Riɛk ca yiɛn ji̱n Par Kuɔl wër la country president. Salva Kiir nyuuri jaani lat jɛn tam. Ɛn tɛɛ lat kɛ election in kɛ ɣöö bikɛ election lat kɛ mɔ dee lat kɛ December 2026. Lat jɛ la dee nyaa dut Kiir dee rɔ cuŋ. La nyɔk ni nyaa dee no̱o̱ŋ ni gua̱a̱k kuäärä bi Nuɔ̱ɔ̱r ŋot tekɛ piny. Jaani ɛn thuɔ̱k mi kua lat kä South Sudan di ku support di lar tëë Riɛk mi kua lo̱ŋ ni kä lo̱ŋ ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Duni ɣöö ba kɔn lo̱ŋ ram nhiam mi a ram nhiam mi a riɔr ram a dɔ̱diɛn ci rɔ nyɔk jiɛc ba nyɔk riar la Nuɔ̱ɔ̱r i̱ cua ruac. Kä nɔmɔ ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱r mi kui̱ support ɛn ɣöö gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn thil wec. Dee i̱ guic i̱di ki mɛn caari dee caar rɔ dee a tëëdi. Wec mi la wecdu a ji̱n citizen thi̱n ci nyiŋä diaal bɛc bɛc kɛ cikɛ la̱t ci nɛɛku li̱w thi̱n ci ruac thi̱n. So ci ti diaal tin bɛc bɛc all the challenges cikɛ face thi̱n. Why ɛŋu ci rɔ dee cuŋ a la kuäär kɛ jɛ mɔ thi̱n? Kä dee kɔn cuŋ kɔn diaal. Ca cuɔ̱ŋ ram kɛl ci lar ram ci lar ni ɣän ɛ gar dee nar nam. Ma ji̱ ram na la ram ci thok dɔ pual ba pal lat. Bɛ lat mi ram mi gec kɛ capable kɛ lat mɔ. Riɛk Macar mëë jiɛɛr rɔ mëë dan thil Nuɔ̱ɔ̱ri ci rɔ jiɛc mi cu kul jɔa a wa ɣän. Jiɛɛr rɔ la jiɛn kä rɔɔdɛ kä parliament ɛn ɣöö ba election ba lat kä bä rɔɔdɛ cuŋ ɛn candidate. Mɛni Salva Kiir ba candidate. Kɛnɛ lar ni ɣöö Salva Kiir ba woc. Lar ni ɣöö bi naar cuŋ kɛ election. Ram ci rɔ cuŋ mëë dan dee Nuäär rɔ cuŋ bä ŋuan bä kä dee Ja̱a̱ŋ rɔ cuŋ mëë dee rɔ kɔ̱kiɛn. Ram mi ci wä pa̱a̱th dee wä ŋa̱c mi dɔ̱ dee wä pa̱a̱th riɛk ki dee wä pa̱a̱th ŋɔ̱ mi ca lɔ ni free and fair election. But ko̱r go̱r Ja̱a̱ŋ wä bi kɛn kum bi kɛn centralize. Cu kɛn yu tuɔk ni ko̱r ni wä election a i̱ pɛl thok nath. Simple kɔn Ja̱a̱ŋ bä la ni la kingdom mi kua nɔmɔ nɛn i̱ ji̱k i̱ yɔ mi kuäär li̱w bɛ gat nööŋ bɛ nyaat nööŋ bɛ lath gua̱th i̱ ci mi i̱ pɛl kä Salva Kiir Mayardit. You know. Mi lat i̱ jɛn ɣöö tëëkɛ Riɛk Macar mi lo̱kɛ Ja̱a̱ŋ canɛ lo̱k. So mɛn i̱ ji̱n bä run ba i̱ lo̱k ci Riɛk Macar kɛ ɣöö go̱r ni ɣöö simple ba ram a lo̱k i̱ yɔ ba ŋak bä nyɔk jiökni ci jiɛɛk ɛ ŋak wä kɔɔr ɣöö kɛn ni ruec ba ŋak nyɔk no̱o̱n ba ŋak bä näk ɛ jɛ. Nɔmɔ duɔ̱ɔ̱p kɛl bä mi lo̱k ɛ pin ni kɔɔr ruec mi ba politician kɔn kul näk kɛ dup ti ca ŋäc. Cɛ tɛ̈ mi ji̱n mi kun a wä kɛ pɛk yɛn ɛ kuɛ a lar te yɛn gaat nɔɔrä. Mi ci ɣöö rial a translucent material. Translucent a material kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi jɔc ci duɔ̱ɔ̱r dee nɛn kui̱c mi. La ci nɛn mi dee duɔ̱ɔ̱r nɛn kui̱c mi kɛ jet kɛ ɣöö tëë nɛn a i̱ glass kɔn te transparent thi̱n kɛ mi la translucent min dee duɔ̱ɔ̱r nɛn pa̱ny dee color kulɛ gɛr. But of kuɛ material mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn kui̱c mi. So ɛn nɔmɔ ɛn strategy mɔ ca lɛ la rial. Ca rial ca kul ben thaak wandan ci kɔl guic kui̱c mi. Köön tɛ̈ luee in luay kɛ na ɣöö ba politician ba ŋak nak kɛ ŋak. I̱ yɔc ŋak pɛl ba jiök ŋak mëë lo̱k nɛ, but duŋ bi̱i̱ ji̱n ŋak di nhɔk ŋu liŋ kɛ na jɛ mɔ ti ci kɛn kɛ wä la̱th wi̱i̱ kɔaŋ. Tëë kɔn yu nɛn bä kɛ gaat ti ti. Cikɛ Taban jiök ber ba i̱ bɛ lɛ la kuäär mi Taban wee riɛk kɔn näk. Ɛŋu nööŋ ɣöö nak raan kä dee cu dee kui̱ cu power ku tekɛ kɛn ku na nɔmɔ ni dee kɛn yu kam kɔm. Taban dee i̱ jɛn ya yuɔrɛ ɛ vice president mi cɛ jek kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ruɔ̱n kɛɛliw. Cɛ wi̱i̱ a useless. Tut Kɛw tëë ni kutdiɛn ni ciaŋ lätdɛ kɛ kɛn run. Ɛŋu i̱ kɛn cu lar yɛn wä diaal ca lo̱k Tut Kɛw ku cuŋ rɔ la president. Yɛn Salva Kiir Mayardit election latkɛ. Tut Kɛw tëë cuɔt a candidate. Dun tëë lɛ advisor mi thilɛ mi ku advisor bä. Kua la lɛl ni order ku sign ni ba na ɔna. Gatwec ma yɛn Nuäär diaal näk jɛn in näk na ko jɛn in la chief of staff kan lɔ kam kuäär. Kɛn dun a nyuur tɛy dun la luny ni kɛ Nuäär tëë kuɔl näk cɛ lɛ ben kuäär community kä kɛ. La ci kuäär ëë kuɔl go̱r kä parliament ëë kuɔl näk na cɛ wä thil. Ni kɛ mëë na näk ya woc ni chief of staff tɛt dee ya wee dɔ̱ run dɔ̱ dee Nuäär wee cɛrɛ dee wee cɛrɛ bɛ car wä nyɔk gir dee na näk. Kua mun woc tɛt kɛ dee mɛn nɛ kiɛn näk. Ca lath ni jaŋ thin mɛ wal. Tɔ̱tɔ̱ ci kɔn kɛ guic ki kɔn kɛ liŋ a ji̱th kɔn. So yɛn gaat Nuäär mɛn ku yɛn lat ja̱a̱ni. So kɔn kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn ku yɛn lɛ guic nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn ci kɛn tɛth. Ala mi guic Nuäär mi wut mi bä kä TikTok. Bɛ ŋa̱r tɛth lɔcdɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r tin kɔn la ŋa̱r kɛ mɛn kɛn gaat. Tɛth lɔcdɛ kä ben kɛ many time dɔlɛ tök. So ram mɔ tëëkɛ psychological problem. Dee lar nɔnɔ tëëkɛ psychological problem. Köö mi lo̱k wun diaal mɛ mi ji̱n wun mi tekɛ 30 years and above kä ci lo̱k. So thilɛ mi dee lɛ lo̱k rɛy tëëkädu kä ram thil mi lo̱k rɛy tëëkädɛ tëëkɛ riɛk. Ci ɣöö gɔaa ni lɔcdɛ ŋu dee lɔcdɛ gɔaa yɛ mɔ mɛ mi nakä na. Ti kɛ riɛk. Ti kɛ culture of selfishness la nhɔk ni rɔɔdu. Kɛ ɣöö tëki ci lia̱a̱ nɛn ti kɔŋ ci consider. Yaa nhɔk ɣöö nakä na kä ram nhɔk ɣöö nakä na nɛy ti la nɛɛkɛ ti Nuäärä. Nakä na ni kɛ Nuäärä mɛ jɛn ruun bä mi wa jek ba näk ci näk nakä nɛy ti kɛ ɣöö nɛy ti nakä ti cikɛ ji̱ dueerɛ. Liŋ ni Nuäärä rɛy na. Ruun mi ca ji̱ jek dee näk. Mɛn dee lɔcdu ku tɛth kɛ kɛ ji̱ ram li̱em ni lia̱a̱ ruun. Dee kuaŋ. Di mi lar i̱ ŋɛɛny. Kua di ku lar i̱ ci rɔ thop la i̱ ci rɔ sacrifice ci gat Kuɔth i̱ bapin pua̱t jiaath kɛ kui̱ nath. Ma Jesus bee mëëdan ŋäc jɛ lat mi a kamɛ gua̱n in wä ba in näk kä bi rɔɔd jiɛc li̱th, ji̱n bi rɔɔd jiɛc li̱th mi wa in näk ɛ ja̱a̱ŋ. So nɔmɔ jɛn kual lar ɣöö ram mi tɛth lɔcdɛ kɛn time mɛ run te Nuäär li̱thi. Tëëkɛ psychological problem mi nyuth tɛth lɔcdɛ public kä bɛ na jiök ɛ lɔcdun tɛth. So tëëkɛ psychological problem. Pɛth dee kɔn kɔn la ni nɔ mi can kulɛ succeed yɛn gua̱n dee lɔcdan kulɛ tɛth dee lia̱a̱ ëëdan ëë ci kulɛ li̱w na dee kulɛ pa̱r wi̱c. How many children now ti li̱w ti tiɛn ti gaat tiɛn ti ŋot future in cäŋ tha̱a̱ŋdiɛn kɛn kɛ ruac ni ŋa̱c. Kä ku la mɛn di ci li̱w tɔ tin ku gal dap kɛ dap bec bec rɛy cieŋ dap kɛn gar kɛmni dap kɛn gar cien gua̱th thil duel wal. Ca mɛn di kul nɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Cɛn ŋuɛ̈ni dee lar ku la dɔŋ di a näk tɔ ti historical heritage. Cäŋ mɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱n ŋot ŋi̱thdiɛn ti thi̱n dee kɛ na lat tëë wal tëë tuɔɔk. Näk kɛn dɔŋ kɔn dɔŋkiɛn duundiɛn ruɔ̱th kɛ cak dhök kɛ ni̱n kɛnɛ. Kua dɔŋ kɔn lɛ bi nur. Mɛn dee lɔcdu kä tɛth kɛ ji̱ raan dee kuaŋ. Kä mɛn dee ti di ku lat kɛ jɛ ɛn ɣöö mal tɛth i̱ kɔn i̱ lɔcdan la tɛth ɛ i̱ lo̱k kɔn mal. Kä reason dee ku lat in tämɛ ja̱a̱ni reason mɛn dee ku lat wee mal i̱ ja̱a̱ thi̱n mal mi thil benefit kui̱dan. Ja̱a̱ni reason mɛn dee ku lar kɛ jɛ kum mi näk gaat kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ kɛ nɛy ti thil luaŋ. Ja̱a̱ni reason mɛn dee ku lar ɛn ɣöö Riɛk Macar ɛ ca lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ ɔ canɛ lo̱k ɛ ŋa̱p bi nööŋ mi ba wä nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ. So thil i̱ reason cäŋ kɛl dee nyɔŋ tet ku lɛ puɔr wee cɛ kui̱ny ni mɛ lat. At last kɛ ɣöö dee ŋak nööŋ ba ŋak jiök näk ŋak bi ben yɔ cɛ ŋak näk ba ram mi nyɔk jiök ni ben näk ŋak mɛ kɛ lat ɛ jiök kɛ jakɔ wä näk muɔɔr ɛ man näk kɛ ram mi man gul tɔ̱w. Kɛnɛ mal yiëë li̱th mɛ walɛ cɛ cua rɛɛt ci ram mi man te thi̱n. Ɛ jɛn the same thing strategy lat kɛ kɔn ɛ jaak mɛn ci kɔn kul nɛn kɛ jaak ni kɔn we are very mature enough, both educationally kä te kɔn nɛy te run agɔw. Ɛŋu i̱ kɔn cɛrɛ kɛ mi la̱t kɛ kɔn. Dot diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛ liŋ li̱th ɛn bo̱o̱r mi tëë nɛy nak kɛ based on their tribe la kärɔa ri̱i̱t kɛn diaal cɛt cäŋ tekɛ ji̱ kumɛ bikɛ tëë la tëë mi kɛn ɛ lɔ. Jɛn kua na lɔ luɔth kɛ jɛ mɔ. Kɔc ni lɔc nuɔɔrɛ thɛɛn dol döör kɛn töök kɛɛl kɛ nɛy ti näk na yuay kɛn jiɔkiɛn ti nak ti näk nɛɛkiɛn. Kueth kɛ kɛ ruut kɛn kueth dit. Kä na kä mat jɛ näk na dal kɛ nɛɛkiɛn. So ji̱ raan di rɔɔd car i̱ ji̱ raan ram ku ram mi näk raan support ɛ cäŋ ci nuɔɔrɛ duer mi tëë dee kɛn yu dui̱r lɔŋ mɛn dee jiɛɛk kɛ dee ku genocide wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ kä naak kɛn diaal ba thuk. Kä di ŋuɔ̱th nhɔk i̱ ji̱ ram mi la nuɔɔr. Ɛŋu canɛ dui̱r ɛlɔ̱ŋ mɛn canɛ yar kä environment wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä nɛy diaal. Kɛ ŋu canɛ yar kä South Sudan ɛlɔ̱ŋ mɛn canɛ lɛl lam mi jiɛk dee jiɛk dan ɣöö canɛ kör South Sudan yan ɛ tɛri South Sudan cɛ bɛ raar kɛ te dan. Kua dee jiɛk dan mɛn ɣöö te kɔn kɛ population mi te ɣɔk ti ka̱n kɛ tɛk kä kɔn ba bin cam nɛy ti kɔ̱kiɛn bä gua̱a̱r dɔ̱ŋ. So thilɛ mi jiɛk tekɛ kɔn ɛn kɛl duundɛ ɣöö ca jiäk ni kɔn la kɛ kɔn half normal. Jɛn kua kɔn ɛ näk ɛ ko̱ raan mi a jiäk la half normal. La kɛ yɛn dɔaar so ba ɛ näk kä mɛn jiɛk kɔn ɛn ɣöö thilɛ kɔn ŋa̱t thilɛ kɔn ŋiɛth mi gɔaa jiäk jiäk kɛ kɛn politician kɔn ti. Kɛ ɣöö politician jɛ la waŋ kä kum mi ca jiäk la thilɛ kɛ mi ŋäc kɛn ba cu ŋa̱c ni population kɛɛliw cɛ mɛ naak naan te ɣöö thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi luɔt kɛn. Riet kɛ ɣöö ca bi luaŋ ci rɔ i̱ ŋiɛc ɛ bä kä parliament a gan mac kä ja̱ŋ di rak dee wä luaŋ ji̱ maktab kä päl ni rɔ luäär rɔ jɛ ci rɔ i̱ luäär ca kɔm ni i̱ ka̱n kä kɛ ca ilɛ la si.